Føroya største avbjóðing at flikvarin vi lesande fyrir fullur av landnum, men bara hálfur heimat. Vi missa snöggt sagt helten av teimum som fær uttanlands at lesa og læra. Vi må gjøre det som vi kunne til þess að brøyta þetta, og tog hefur vi gjørt kanningina hvat það som drefur. Hon gefur nokkur svær upp á hví helten flytur heimatir, hví hinn helten ikkje gjør það, og hvað kan gjøres fyrir að få fleiri að gjøre það. Stort om kanningina. Vi sendi umvegis internetet spurnarskjál til smóar 2000 føroyingar som var litnir að lesa mellom 2008 og 2012. Gott fjóringrin, 514, sværa. Vi har bútt hési upp í fyra bölkar, bútt á lestrarland og núverandi bústjarland. Trudjir af bölknun eru að lægi einn stóri, menn það fjóri eru vel minni. Þetta okkur fæll spurningarnar. Ikki óvanta hefur negtan stösti parsin af þeimans lósi í fyrjun til gjenna mía lengi útbyggving, til dömmis til lærara eða námsfröying og til þessum þann apelsíngúli stappin efmyndar. Hinvegin hefur megin parsin af þeimans lósi útanlands til gjenna langri útbyggingar. Það vísið sig að höfustafurinn drefur. Hánin og partvúið súurögin er í einasti ögi hér flæri af fölkun og byggvið það saman við hér þeir búið árende fyrir undirlesnæðin. Fyrir þeir sem lósi útanlands er höfustafurinn til að þeir fóri útanlands að þeir ekki höfðu mögulegan að taka þeir útbyggvísina sem þeir yngstu í fyrju. Flæri af hessin höfðu valda lýsi í fyrjun og mögulegin verð fyrir þau. Og nú komum við til að áhugaverst úrslit. Þeir allar flesti sem hafa lýsi og byggvið í fyrjun jo det og starve. Det samme gjør seg galtande for de som har lyst i utenlands, men i flott heim. At de som har lyst i utenlands og ikke i flott heim, arbeidsløse i himmelen rettelig høyt. Hva forteller dette dere? Jo, det forteller at lesende ikke flytter heim om de ikke finner starv i førjen først. De kommer heim til et starv. Etter en trobladje, og jo langere tog ganger og andre flytter heim etter lagt av lester, jo større muligheten fire, at de omgang tog gjør det. Men det få som stål til at det i utenlands, men unga stål i fyrje. At løyva lesende opp i alls, men det leiter til starv eller skabber seg starv, tog et opplagt sti å teka. Av teimen som flyttet av landene å lesa, bare 44% kommet heimater. 44%, minne enn helten. Av teimen som lås i fyrje, bygger himmelen 95% enn i fyrje. Det som er lys i fyrje, hef til negv større sannlöginn að byggvi fyrjun enn hinn. Þetta vísi greitt hver við fóanægar fyrir penganar om við skulle venda gongtina. Við kunni jú ímynda kund hversu stöðuna hef verið om fólk ekki kundi læra og lesa til lett nú skipsförara, maskínmastara, lærara, sjúkrasistir eller pedagog í fyrjun. Så hef stöðan verið negv verri. Hinn er eisni greitt að hún verið betri tandi að við kunni bjóða fleiri útbyggungar fram í fyrjun. Eitt ment fróskaparsreitir ein av líklinum. Áhugaverst að suttja hver fólk vant að þeir fyrir að byggja við framtöginu. Legg merkið til múnin að tæmum bá í apelsíngúli stafnum. 40% av tæmum sem byggja við utanlands í dag vant að vera byggvandi utanlands. Til negv. Það suttja sem hittja skal eftir hverju konkrét viðurskifti á först til að man búsetur í fyrjun eðla utanlands. Eitt hefur alls ongan tutning og séi hefur stóran tutning. Og við suttja að viðurskifti som sosiala veitingar, vegri, kostnavarstögi, feramöguleikar og politiska skipanin hefa svo að segja ongu áverskan að vela sér fölkja byggvi fyrju. Þið ekki það som drefur. Við búinjum til arbeidsviðurskiftun sast lyknandi minnstur. Starv hefur stóru áverskan að fölklita heim, men lönar viðurskifti og fagljar ábjóngar dreja svo að segja ongj. Hinvegin hefa familja, mentan og náttúra stóra áverskan til að nýjúbyggvinn fólk gerir ef að búseta sig í fyrjun. Man kan samanberetta við hana vektskval, her fyrjar í örumegin og útlandi hinumegin. Hvað drefur til fyrja og hvað drefur til útlandi? Það som drefur til fyrja náttúra, mentan, starv og familja. Það som drefur til útlandi kostnavarstögi, feramöguleikar, sosiala veitingar, politiska skipanen, lönarvíðurskiftir, fagljar avbjóðingar og vekri. Som ég á þessum tingunum fóðið hans gjört við, til dæmis vekri. Men okkur af mál má á æra vera að fóða svo monga víðurskiftin skumpa til vinstri svo flæri velja fyrjar. Til svoist skulle fyra konkrét bó framsetast som kan fóða flæri fyrungar að flyta heim. Við múi laufa arbeidsleysina utanlands upp í alls, til annars er stóri vandi fyrir að því omgandu koma heimatr.
Vi har gjort uilever i flere utbyggninger i fyrjun, fyrir man flere leser i fyrjun, og tog færre som flyter av landen av fyrstantøy. Jeg vet fra politiske sjøye ræfest av vitene av størv, at nå vi har kjipet flere grænskinger størv. Men sørst, men ikke minst, kunne vi virke fyrir bedre sosiale kjipene, så det gjørs lettere som man kunne bygge i fyrjun. Det koster alt samalt, men det koster mer, og ikke gjøre. Vil du lese alle kanningene, hva det det som drever, så vidjer heimarsynet til Javnaðarflokkurin Fólkatingi, jaf.fo.